Pennod 33. Beth sy'n digwydd? Mae'r bobl ar y dec yn gweiddi ac yn sgrechian. Dwi'n methu clywed beth maen nhw'n ddweud achos bod sŵn yr injan wrth fy nghlist. Maen nhw'n swnio'n ofnus dros ben. Mae'r bobl i lawr fan hyn wedi rhoi'r gorau i godi'r dŵr ac yn dringo'r ysgol i gael gweld. Dwi ddim eisiau gweld. Dwi ddim eisiau ddim byd arall ddigwydd. Bydd bibi a finnau'n dal ati fan hyn, nes I ni gwmpo, ond does gen I ddim nerth I wneud dim byd arall. Dwi'n dal ati I godi dŵr. Jamal, der I weld! Mae rhywun yn gweiddi arnaf o ben yr ysgol. Rashida yw hi. Diolch byth. Mae hi'n fyw. Rashida, der y lawr, meddaf. Dwi ddim yn fy nghlywed. Mae fy llais yn rhy flynedig I weiddi. Does dim gwahaniaeth achos dwi'n symud tuag at yr ysgol beth bynnag. Dwi'n dal ddim eisiau dringo hi, ond mae pobl tu ôl I ni sydd eisiau gwneud. Felly mae bibi a finnau'n cael ein gwthio I fyny'r ysgol. Rydyn ni'n baglu ar y dec, a dwi'n rythu yn syn. Mae llong ryfel yn codi uwch ein pennau ni. Mae rai o'i gynnau yn hirach na'r cwch cyfan ni. A dwi'n gallu gweld rocedi a phennau ffrwydrol sy'n gallu mynd drwy fetel. A gynnau peiriant ag anelau laser. Y cyfan wedi anelu ato ni. Mae pobl ar ein cwch ni llawn panig. Maen nhw'n cydio mewn babanod a phlant bach ac yn redeg at yr eilyn ac yn ei dangos i'r llong ryfel. Peidiwch y seithi, gwyddant. Mae'r plant ar fwrdd y cwch. Dwi ddim yn llawn braw ac arswyd. Y galla llong ryfel ei chwythu ni allan o'r dŵr mewn chwinciad chwanen, dwi ddim yn ofnus. Dwi'n adnabod baner y llong ryfel. Baner dwi wedi gweld o'r blaen, a'r grys tŷ ymeddig yn y gwersyll. Dwi'n gryndod I gyd, dwi'n chwerthin ac yn crio ar un pryd, dwi'n cydio yn bibi a Rashida I rannu'r newyddion gwych â nhw. Awstralia dydyn nhw, gwyddaf. Maen nhw wedi dod i'n achub ni. Rydyn ni wedi cael ein achub.